Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa ocasional talento nisqa imarayku kay suscriptor Bruno mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis tarini uj yachay kay takiy runamanta kay raphi eldiario.net nisqapi chayta ñawirisaj qankunapaj yachanaykichispaj pichus kay takiy runa. Kunan parlarisaj Castilla gallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista ocasional talento a petición del suscriptor Bruno, por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también se los voy a leer un poco de un artículo que he encontrado en el diario.net para enterarnos de quién es Ocasional Talento. Sin más que decir, vamos a empezar a leer y pido a todos mis hermanos bolivianos y a todas aquellas personas que conocen a este artista, comenten todo lo que sepan en la caja de comentarios. Ahora sí, empecemos a leer. Dice, Ocasional Talento, aquí está él, una foto. El invitado de lujo hoy en Cultural es Hiro Ishida, rapero, compositor, poeta y productor musical que ha ganado reconocimientos foráneos y local por su excelente propuesta junto a Ocasional Talento, fusionando rap con letras que destacan por la sinceridad que se plasma. Hiro con seguridad es uno de los artistas más destacados del momento. Sean todos bienvenidos al show. ¿Quién es Hiro Ishida? Definir es limitarse, como dijo Oscar Wilde. Puede decir que Hiroshi Ishida Ruiz es un paseño de raíces japonesas, que encontró un sentido para su existencia a través de la escritura, composición y música. Definitivamente el trabajo que con mucho esfuerzo puede explicar mejor quién soy, un escritor de La Paz. Bueno, aquellos que quieran profundizar se van a la página eldiario.net y ahí pueden encontrar este artículo. Ahora sí nos vamos al vídeo. El título del vídeo es Ocasional Talento Le Temps. En inglés yo no sé qué significa, pero creo que no hay un significado. No sé si es el tiempo o es una forma de expresar de ocasional talento. No lo sé si ustedes conocen o saben el significado. Comenten en la caja de comentarios. Noqa nini llaqtamaysi qankuna yachankichis chayqa qhalqarimunkichisman tukuy yachasqaykichista kay sutimanta imatachus churan kay ocasional talento kay takiyman. Chayman hina qhalqarimuychis uyarispa sumaq kay takiyta. Kunan qallarina qhawayta. Gente, como siempre, lo que yo entienda sienta por esta canción voy a comentar, así es que empecemos. Letem. La música me hace me lleva años atrás. Es como Broadway, la canción de Broadway de los años 60, 70, se puede decir, hasta los 80, no sé, a esas épocas me lleva esta canción, el inicio, no sé cómo continuará. Noqa nini llaqtamas kay taki uyarishanchis ñapis apawan una imaynatachus kay wata 60, 70 kay Estados Unidospi Broadway sutikuq uj taki chayman hina tusuq kanku runas. Chayman apawan ichapis waj hina kunan takirimunqa uyarinallapuni. Chanta ñawiriychis chay sutiskuna qillqasqa karishan chayta. Leten nisqa kunan uyarina. Lo que he dicho, gente, que ustedes pueden leer todas las personas que han participado en este vídeo, ahí lo ponen, Letem, no sé qué quiera decir, ya les he dicho en inglés, no conozco esa palabra y si ustedes conocen, comenten en la caja de comentarios. Ahora sí, empecemos. La Paz, el Alto. Jazz. La mezcla que hace me fascina, de este artista. El reloj de la vida viaja en cuenta regresiva. Pensar en hacer dinero mantiene a la gente viva. A mí que quizás un día mis nietos también me digan qué buenas suenan tus rimas sobre esas pistas antiguas. No soy ni seré sincero, guardo un poco de mentira. El peso de mi conciencia ocupa espacio en mi mochila. A falta de inteligencia el instinto predomina. ¿Es un ave allá en el cielo? Nah, es mi abuelo que me cuida. They ask my name, I said okay. Talno, ocasional. They ask my name, I said okay. Talno, ocasional. Tiene mucha razón, ¿no? La gente está viva por el dinero. Si fuese por otra cosa, no creo que estaría viva. Porque no están vivas por hacer el bien, no están vivas por hacer paz, no están vivas la gente por trabajar en equipo, no están vivas la gente por compartir sus cosas, sino simplemente por el dinero. Son cosas que pasan desde hace años. Y las canciones de Ocasional Talento, ya muchas veces hemos reaccionado, son canciones muy profundas para mí. Su forma de expresar, su sentir es muy diferente a las demás personas de este género que hacen en Bolivia. Hay variedad de artistas, pero sabemos que hacen, es como decir, tienen diferente concepto de la vida en general. Pero este artista me gusta mucho porque me hace recuerdo a Chestin Sí. No estoy comparando, por favor. No hago comparaciones. Me hace recuerdo en la forma de pensar, de filosofar, su forma de expresar. Yo nunca hago comparaciones. Me hace recuerdo porque hay personas que piensan de la misma forma, pero se expresan de diferente manera. Eso quiero que entiendan. Yo nunca comparo, simplemente recuerdo a una persona que también tiene ese mismo ideal o ese mismo pensamiento, porque la forma de expresar eso es muy diferente y ustedes muy, muy bien saben. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus nin, runa kawsarin qullqiraykulla. Arí, kay pachapi tukuy kawsanku qullqirayku. Ma kawsankuchu qhasi kaspa, ma kawsankuchu sumaq kawsay apanapaq, ma chaypaq kawsankuchu, ma kawsankuchu sumaq llank'ayta mask'aspa, mana kawsankuchu sumaq munay mask'aspa, mana. Qullqirayku tukuy ima ruwanku. Qankuna yachankichis. Chantapis nini kay takiy runa imaynatachus takimun, noqaman sunquyman chamuwan umaytataq t'ukuchiwan. Imarayku unayña uyarinchis kay takiyta, kay takiy runata. Chayman hina nini kay umachakusqan ancha sumaq. Mana kikinchu kay wakin takiy runas takimunku kay género, kikin género nisuman hip hop, kay Boliviamanta wajina. Imarayku yachaynin astawan sumaq, mana huch'uychu yachan, astawan kicharikun. Chayman hina pay takimun. Chanta nini yuyarikuni kay takiy runa Chestin Sin nisqa kay Chilemanta. Yuyarikunalli, mana nisanichu kikin nispa, yuyarikullani. Imarayku t'ukusqan kikin, takisqan wajina. Chayrayku yuyarikuni. Mana noqa nisanichu kikin nispa, mana. Kuna uyarinallapuña. They ask my name, I said okay. Talno, ocasional. They ask my name, I said okay. Talno, ocasional. El tiempo va lento, pero se acelera atento. No sé cuántos cientos de sentimientos guarda uno adentro. No me esfuerzo en demostrar para nada que no estoy contento. Loco, malo, terco, serio, invento, ocasional talento. Volviendo a lo nuestro, cuesta mucho. Eso es verdad, ¿no? Por mucho que hagamos muchas cosas, no contentamos a las demás personas, porque somos complicados las personas. Por eso la mayoría hace competencias, hace comparaciones, porque nunca está a gusto, quiere más y más, quiere superarse más. Sí, está bien superarse, no digo que no, pero también tiene que haber un límite, porque si la gente joven hace competencias y llega a frustrarse tanto a algunas personas porque no pueden llegar a esa capacidad de otros, pues ya saben qué pasa, se van a suicidar y muchas cosas pasan. Yo creo que si nosotros tenemos esa capacidad De poder llegar a un límite y saber reconocer aquí ya, aquí he llegado y soy feliz con lo que hago, ya está, pero no querer más y más y más y más. Eso no creo que es felicidad ya, eso es codicia y ambición y el ego. Noqa nini llaqta masis kay kawsaypi tukuy ima ruwanchis. Imarayku huk runata mask'anchis nispa, ay ruwasqay kusachu manachu nispa. Runataq nin mana kusachu, qantaq astawan atipanayraykuqa tukuy ima ruwallankitaq, astawan astawan llank'anki ñawpaqman nispa. Arí cosas llank'ana sumaq pataman wicharina kawsaypi. Chantapis nini chayankiña pataman imapaq astawan pataman chayamunanki. Kusisqaña kanki chaywan kawsakuy. Wakinkuna astawan pataman riy munaspaqa tukuy ima ruwanku, llakipi kawsakunku, mana sumaqtachu. Wakinkunataq ma atispa wichariy atispa astawan pataman wañuchikunku. Chay mana kusachu. Qankuna yachanaykichis tiyan maymanchus chayankichisña kusisqaña tukuy imaña kapusunkichis chaypi ya kawsakuychis sumaqta. Wakinkuna astawan munanku. Sapa kuti astawan astawan chaypi ni kawsankuchu, nitaq ni warmiyuq, ni wawasniyuq, ni ima sumaq kawsay kanchu. Qolqerayku. T'ukunaykichis tiyan. Mucho ser honesto y saber reconocer que no eres nada igual al resto y ver cómo se enloquecen por ser los primeros puestos. Entiendo que mis conceptos no caben en su cerebro, yo pierden su tiempo. No hago caso a disfrazados, he centrado y piensa frío para no ser traicionado. Tu acentico y tu beat, chico, listo, ya lo había escuchado. Y la verdad es que lo tuyo suena chiste mal contado. No es mi culpa si te sientes un poco identificado, pero esto se trata de tener el tempo controlado. Hazte pa' un lado. They ask my name, I said okay. T-A-L-N-O, got your name. They ask my name, I said okay. T Así es que ya lo han escuchado. Él lo ha dicho de otra forma lo que dije, pero ahí está. Ustedes analicen. Analicen, pero no la música. Aparte de analizar la música o de escuchar, analicen su vida. ¿Qué es lo que quieren? ¿Querer tener esto y tener una vida infeliz? ¿O tener lo suficiente y poder ser feliz? No sé, cada uno decide, ¿no? Eso es muy importante. Noqa nini llaqta masis kaytaki yuyarispa qankuna kawsayniykichis qhawarinaykichis tiyan imaynatachus kawsasqankichis. Chayman hina ninkichisman qolqe askha kanman chayri imayna kawsakuyman, uchka kanman chayri imayna kawsayman, uchkita kanman chayri imayna kanman. Chayman hina qankuna kawsakuychis. Askha kaqtin ñapis imayna kanman kawsayniy, kusichu manachu chayta tukuy ima tapukunaykichis tiyan. Kunan qhawarina. They ask my name, I said okay. T-A-L-N-O, got your name. They ask my name, I said okay. T-A-L-N-O, got your name. Vaya. Una canción muy cortita, ¿eh? Muy cortita y el concepto muy bien de lo que quería transmitir. Lamentablemente, le temps, no sé, o el tiempo, no sé qué quiera decir, ya les he dicho, yo ignoro. Me gustaría que ustedes me digan. Y como siempre voy a dejar el link que me dejó Bruno para que ustedes vayan a ese canal, para que vayan a ver qué videos hay, ya depende de ustedes si quieren suscribirse. ¿Por qué les digo esto? Porque es muy importante curiosear. No les digo porque simplemente sea de Bolivia. Ya muchas veces les he pedido que si yo reacciono a un vídeo, ustedes vayan a ese canal y véanlo. Así se va a cargar los views, así los artistas van a ir creciendo. Si ustedes no van, pues no vamos a hacer nada. ¿Sí? Eso es lo que tenemos que hacer. Cada vídeo nuevo, cada sugerencia que hago, Ustedes tienen que ir al link donde voy a dejar el vídeo para que ustedes vayan a ver en grupo y así va a tener más views ese canal. De esa forma vamos a apoyar, pero si ustedes no hacen eso, no vamos a poder hacer crecer a los artistas, a los artistas que ustedes quieren que vayan creciendo. Es muy importante hacer eso. Espero que lo entiendan. Noqa nini llaqtamasis kay tukukun kay takiykuna qhawarikunchis chayman hina nini saqesaq link maypichus kay video qhawarisanchis imarayku kay link saqewan kay suscriptor Bruno chayman hina qhawarimuychis imarayku qankuna rinkichisman chayri chay qhawarinkichisman askha runas kusachakamun chay canal wicharin. Chantapis sapa video wicharichimuni kay canalpi kikillantataj rinaykichis tiyan chay canalman qhawarej. Chayman hina yanapasun. Ma chayta ruwankichis chayri mana yanapasunchu, qhasilla kanqa. Entonces qankuna chayta ruwanaykichis tiyan. Kaykamalla allin pacha llaqtamasis waj video.